Үтүө санаа От ыйа, айылҕа барахсан тупсан, киэргэйэн турар кэмэ. Төрдүс кылааһы бүтэрбит Гоша дьонугар от үлэтигэр көмөлөһөр. Кини кэбиһиигэ биир боччумнаах үлэни толорор, бугул түгэҕин харбыыр. Гоша от үлэтин сөбүлээтэ, кыһанара сүрдээх. Биирдэ күнүс омурҕаҥҥа Гоша эрдэ бүтэн оонньуу сырытта. Көрбүтэ, от быыһыгар дьэдьэн бөҕө кытара сытар. Уол курууска ыла тэбиннэ. Кини куруускатыгар дьэдьэннээтэ. Сотору куруускатын толордо. Сыта минньигэһэ сүрдээх. Киэһэ Гоша дьэдьэнин ыалдьа сытар балтыгар илтэ. Гоша дьиэтигэр кэлэн куруускалаах дьэдьэнин Валяҕа уунна. Валя дьэдьэни көрөөт, үөрүүтүттэн ытыһын таһынна. Үтүөрэн хаалбыт курдук үөрдэ-көттө.